ndisa umntana apha endlini ndive ngotshitshitshi wemoto ndibese ndixhuma. Xa ndisaqhumayo bese kusitshwa isithonga ivinto ndingena apha eyadini. Ndithe ndiphuma yabe imoto izongena apha. Ndincedwe leli litye ke mntana sekhaya. Uba belingekho eli litye ngeyingene ngaphakathi eyadini yangena endlini. Kwakwesine ke isenzeka lento le. Ukuba eli litye belingekho ngomkhulu umonakalo wenzekile. Oko kuze emveni kokuba imoto yezomthetho ezisixeko saseKapa ingquzulwe apha. Ukuba bengangquzulanga apha ngengene kule yadi. Nali eli lityekazi lincedileyo lo sisi kuthiwe ngusomaqhuzu kwezomthetho. Uyandibuza ukuba ndifota ngeziphi izizathu. Ndathi buze entanyeni. Ndabuza kuyo ukuba wena uhamba ubuza abantu babokhotelani nabe yabenyoshoza imisile phakathi kwemilenze. Andenziwa njalo. Bayithatha ke imoto engquzuleyo. Kuthiwe kuzo ingquzule le moto ibileqa enye kodwa ke yashiywa indlela. Ngokwenene ke ngokwenyaniso ke uba belingekho lalitye ngomkhulu umonakalo. Akho nto nento exabanisayo into enathina bangabantu abamnyama asikwazi gqithi ukuphendishana. Yayibethe yathi zwaga kulaa hoti yalaa mtata. Ndithi kukho utata ogulayo phaa wayengenawukwazi noqhuma abaleke xa kukho into eyenzekayo. Noba uyayibona ngoba kaloku akaphilanga utata okwayam. Uniphathele nqaku Sandiso Phaliso eFilipi naseKapa.